Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpreng se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangla haktor, Myanmar haktor, tini Kaubru Khupo no joto mchi ye naisao tongnai rao no ma sarmo khe bo se. Bo nougkha satham sabroi yo chung nuhmai ou India haktor manang wo Mumbai, Bangalore, Delhi, Kolkata dei rao tre tre zaga pho no, jepho India wo ni bsing yo hathe boi yo. Taoh kha taoh wo khaukchui yo tongmo khe tini plane, Indigo hing ye naima plane, abo mani, laisohnaima ticket rao maipai ye zai ong pho, abo lai, thanngnaima ni tarik taphang tain rao, abo gonta dainnoima wo de, dainhama wo de, abo dei khe thanngma rao pho pah cancel ongpai ye, betha khe ye kanai rao lugo rao khaukchuipai ye tong ou, phathar nching phai ye pho no ro wo souhphai khe khaukchui ye tong ou hing ye bodei khe nuh ou. Mami khe bo screen wo nono ang phnuh ye tongmo je, borao se, boro joto suh kanai rao kmanai rao khaukchuipai ye tongmo. Mami khe bo Indigo se time to time chole ya ong ye thanngmo ni baoh panda wo. Bodei khe brang tini yo, saroi ni dainthama wo thanngnai mang khe tini pho ma thanng ya cancel, akhe khnai yo hing kau ri ya phi ha, khnai pho thanng khe cancel, abo ni tre soinoi yo thanngphi ha, arphuh pho cancel khe ye. Abo dei khe ong tong mi, taoh kha taoh wo India hathe manang wo, India haktor wo, Indigo ni timetable ong ha na, plane Indigo hing ye naima ni, boro je kasa tongmo khe, abo ni timetable se thir kroi khe ongpai ye tong bo ye, lugo rao bari khe khaukchui ou, aro wo ni tre chámung ভুক্তভোগী হচ্ছি, আমাদের বাড়ি তো অনেকটা দূরে, প্রাইভেট গাড়িতে আসলাম, বোর্ডিং পাস করালাম, ওনাদেরকে জিজ্ঞাসা করলাম, এমনিতে বলে ঠিক টাইমে যাবে, রাত 2টোর সময় ওনারা 1:30টার সময় বলছে ফ্লাইট ক্যান্সেল। আবার বাড়ি থেকে গাড়ি নিয়ে এসে আবার অসুস্থ মানুষকে আবার নিয়ে যেতে হলো। আবার সকালবেলা 4টের সময় আসলাম, 7টা পর্যন্ত জিজ্ঞাসা করছি কাউন্টারকে, আমরা আপনার সঠিক টাইমটা বলুন। বলছে, আমরা বলতে পারছি না। 10-12 বছর আগে আমরা যখন ফ্লাইটে যেতাম, ফ্লাইট ক্যান্সেল হলে বোর্ডিং পাস পেলে হোটেল দিত। আর হোটেল পেলে তো কিছুই দিত না, জলের ব্যবস্থা তো তেমন ভালো নেই। বিহারের ভাগলপুরের কাবিয়া বেঙ্গালুরুতে আইটি কোম্পানিতে কাজ করে। বিহার থেকে ট্রেনে কলকাতায় এসেছেন, কিন্তু বেঙ্গালুরু যাবেন কিভাবে? বিমান বাতিল, অন্য বিমানের আকাশ ছোঁয়া ভাড়া। The time of onboarding, they said that it is cancelled. अगर आपको cancel ही करना है या फिर situation already ongoing है, इनको थोड़ा तो पहले बाहर कहीं কাজ করেন শেখ তুজান। প্রতিদিনই বাতিল হচ্ছে মুম্বাইয়ের বিমান, শনিবারও বাতিল। ধরে ঘুরছি এয়ারপোর্টে, আমাকে কোনো রিপ্লাই দিচ্ছে না। ঘন্টার পর ঘন্টা বিমানবন্দরে অপেক্ষা করছেন তারা। Abo dei khe se bo zai ongnai hing ye pho no sakhlai ye tong ou. Khaksa ha joto no Rajaha ni Khupo channel bai khe, tre buskang video kta mai sa ni baoh panda wo nang krung ye tong di.